pausilt tagasi. Tita tudub. Teine, mitte nii enam Tita, on mustrastrap põõdastesse saadetud. Ja tutvume siis korpustega edasi. Jäime selle juurde, et meil on kaks mõõtu. Üks on Farrar ja teine on Langstroth. Mis nende vahe? Vahe on selles, et üks on raskem. Kui on mett täis, siis on ikka väga raske tegelikult kanda. Ja sellepärast mina soovitaksin hakata kasutama Farrar mõõtu. See on umbes natuke kõrgem kui Eesti magasini poodraami mõõtu. Ja mis tema plussid veel on, et talvituma saab panna kahe korpusega niimoodi, et taas Langstroth on ühe korpusega. Kui Farrariga panna kahega, siis neil mesilastel jääb siin kahe korpuse vahel vahe, kus nad saavad liikuda mööda kärgi talvepall. Siis samuti on raamid tugevamad, siis kui suurmesinikest rääkida, siis korpuste äravõtmisel, meekorpuste äravõtmisel saab Farrari mõõdu puhul palju paremini kasutada mesilaste eemaldamist puhuriga. Farrari on seega väga palju eeliseid võrreldes Langstroth mõõduga Eesti raamist rääkimata. Seega minu soovitus on Farrari mõõdus korpust aru. Kui me vaatame seda korpust nüüd, lõhume ta lahti korraks, et on kinni liig mätta, siis Honeybow korpus ei ole kalasaba, aga nagu alternatiivsed variandid, vaid on liimitava tapiga. Ja liimitav tap on liim on siis liimiks kasutame kaskoli puuliimi. See on saadav ka saadaval karu.ee poest. Ja liimimisega see korpus muutub palju tugevamaks, eriti on see Farrar mõõdu puhul kalasaba tapi juures võrastamisel nagu aega näidanud, et kalasaba tap Farrari puhul ei ole piisavalt tugev, kui võiks olla. Korpustest veel on kinnivõtmise kohad, saab võtta nii pealt kui ka külje pealt. Miks külje pealt on hea, et siit on hea kinnivõtta? Kui meil on 7-8 korpust üksteise otsas, siis see muutub oluliseks, et siit oleks hea haarata. Kui on ainult siin vahe, siis see on keeruline. Nii. Tita.